Ministry of Tribal Affairs bitor Noklak Bandhan Vikas Kendra to Wednesday din Jungyaam Fishery Farm Noklak headquarter te launch kurishe. Etu program ke Nagaland Beekeeping and Honey Mission pra ayojon kurishe. Program te Noklak Civil SDO Vikhoto Rija special guest thakishe. Special guest pra program te kotha kura homoi koishe ki Noklak laga manu khan to hard working hua karone dangor potential ase, kintu dur jaga hua karone manu khan transportation aro infrastructure te bishi dukh pai. Rija koishe ki beekeeping to jivan karone poisa kama bole te modot kuri bole paribo. Sorkar laga scheme laga faida lobole aro ministry pra dia machine khan ke thik tarika pra chula bole Rija pra farmers self help group aro beneficiaries khan ke anurodh kurishe. TRIFED pra machine khan dia karone NBHM team member Noklak aro Shamator district in charge Phem Siew pra ministry ke dhanyabad janaishe. Beneficiaries khan etu machine ke hoshiar pra chula bole Siew pra binti kurishe.